Bebe wangu Ibrahim. Mbona nameze neza yo. Anje sorry. Byabaye ngombwa ko nshikino kubera urabona yuko nategerezwa kuraba ko ibirahuri bikwiye deje urabona yuko hari n'ikirahuri cyamenetse ibidaje turamenya ibyamenetse n'ibikomeye. Rero wihanganye byabaye ngombwa ko nshikino. None kumengo ntimeze neza uragwaye. Simeze neza nyene. Nikibazo nyubake. Meme mwaranyoheje. Takosha. Gute? Ukuri mwarandungitse mu muriro. Muri rudahera? Nari mvuye ahantu. Mva ahantu ndushe, ni kuri uwo munsi nari ndushe pe. Nari ndushe muto kwibaza. Ndataha nshikira muri saro dani naramutelefone ntarataha ndamubaza ahari acambwira yuko ari kwishoko nase nicaye atari umwanya ndahamara mbona dani na Queen barasohotse mu cyumba nari nzi yuko dani ari ku kazi nari nzi ko Queen ari ku kazi narumiwe narabuze cumvuga Dani na Queen mu cyumbi wawe hariho uvuga nazibamenye Dani wabashitse kuri uko kwego go kuzana undi mugore mu nzu ankora muri chambre wawe icamba baje nashutse umukozi wanje Anje reka nsubire ndakubwira ati ni wihangane cyane kuko izingo tubayemo ni byinshi byinyegeje indani urumva ko ivyo bintu biteye isoni cyane Dani nawe sinumva ko yobageze kuri ubwo rwego rugeze hiyo hose Anje icyo nico kikwereka yuko urugo rugoye wokomeza kwihangana nk'umugore simbona ko wohogera igihe wiyumvira guta urugo kubera umuntu nka Queen nubu ni wemeye makosa ko Dani yakoze
Anje ndabyumva kandi ndumva uko ubabaye. Anje mbabarira. Mubyemera ko mwantaye mu rugo. Nta rudubi twagutayemo wanje. Urabizi ko jewe nka mukugowe nto gusabira ahantu habi. Deni naramwizeye. Nari ko ari umuntu akuze azi neza agateka k'umugore. Rero ikiriho ni wihangana. Uyu mukobwa ntatumutura urugo rwawe. Kwina wengera nkamutunganiriza. Sa gute? Uretse ko ndana n'umutama. Nta nicyo ashoboye mu rugo. Inshingano nk'umuntu w'umugabo. Ntazatunganya mu rugo. Ni sawa ngira yahisemo kwima. Mwana wa mama, je ndumva umengo urarusha cyane. Igikuru nuko wogenda ukiha amahoro, ugatekana mu mutwe. Hanyuma ibikurikira je nzobikurikirana je ubwanje. Meme, ndanarusha. Simeze neza pe. Ya ndakumva. Reka turasubira. Turasubira kuri telefone reka mbeta aca kuruhuka. Ndazaho gutera. Bisigaye ndazi ntibigoye nawe uraza kubishobora. Ndabikora. Merci kunyizera kandi naryohewe. Okay, kubw'ibyo amasaha aragiye sibyo? Reka baje nangura gusohoka uraza gusohoka hanyuma sibyo? Numva gute? Pe umwanya urahari sibyo? Gusaba nk'ukeneye. Of course nanjye nawe nk'ukeneye ariko umwanya si ikirenga sibyo? Reka ntangorane umwanya urahari. Please. Okay, bye. Bye. Okay. Ariko Dani, nturambwira aho mu mutwe wabaye iki? Nibyo byibyo nari kukubwira. Mwebwe muzoja kwirotuva je napfuye. Uyu ni Anje yampondaguye. Anje? Aha. Ujya mugore ntago muzi mwebwe. Nagiye kumva numva ebana ubuhiri mu mutwe pa. Wamugize iki? Ndi gufasha Anita. Anita wamufashe iki? Wowe Anita nubona ko yari afise inda mu rugo. Jewe nashitse mu nzu mvuye ku kazi numva ebana induru n'induru. Nitera mu cyumba. Niko kumufasha. Undi naho kugira azabaze bimeze gute banumvise pa ubuhiri amashanyarazi mu mutwe araka nabonye abantu bara kwa muganga. Dani urabizi neza igihe nishira imbere mu kurondera muto yiwanje kugira mubane ukuntu byagenze. Waramfashije kwebe. Yarashatse kubyanka mugabo je nanje nka muto nka mukuru w'umuntu nari nzi neza ko ndamushize mu maboko meza atangorane nimwe azohura nayo. Ariko no munsi urumva iyo mugeze ko atari hano heza.
ariko byose ni ujya muguru umenga yarasaze yarapayutse mu mutwe sinzi ikibazo afise. Mbeho ko Queen mwamwirukanye ku kazi mumwirukana atakosa agiwe tuzi atakina kimwe gifadika ciwe tuzi hoho naho ukivuga Queen. Haka ibyo bya Queen byo uzanye bizanye gute? Urya no umukozi akoze nabi urashaka kumwirukana ukazana yundi. Ndakubwira je bazo mfise gucunza n'ibyo byaba Queen. Wibuke iyomfa hama muri kuvuga andi majambo. Ubu cyuzane n'ibyo Queen uzimize dose yanje ingorane mfise aho kuza mumfashe mu rugo murabe ikintu cyo gukora. Je sindakubeje. Dani kuba nari ndakubwiye ico narishaka numve basi ko wombwiza ukuri kuri nyuma yavyo ariko bandanije ubihisha. Menya yuko atakintu kimwe ntazi ibintu byose ndabizi. Ibaze umugore wawe mwubatse rukiristo imbere y'Imana n'imbere ya leta murazwe akagufatana umukozi mu nzu yiwe hoho ngaho onye nk'umuntu afise umutima ntibimubabaza. Meme je ndumva imbere ayo nta jambo ngifise pe yaramaze kubonona mu mutwe kuki mwumva ko je ndafise ingorane ikiguma ndimo ndabora aho kugira mwumve ko umugore agira ngirire nabi ahubwo murimo murazana izindi nkuru zizimiza byabibazo byanje. Je n'ukuri aho kujya ndafuma niyo mukera basije ndamuti. Abarundi barayamaze ngo nta nkuba zibiri zisangira igicu. Ndazi neza kumvuza uko anje yoba yarakosheje akagukubita niho uci umufatirana ariko nta kintu na kimwe ciwawe ntazi. Kuba anje yoba yarashavuye genda namutahura. Okay. Genda kumva urashobora kuba barakubwiye amajambo menshi. Je ukarusha kumva kutanyumviriza. Genda urumwe amashize mu kababiri ariko wumve ko je mwanya so kumva napfuye banjanye mu isanduku. Rero ya arabesha. Ibyisha arambeshera. Cyo sino bijamo kabisa. Umenye ko atakintu na kimwe ciwawe ntazi. Ibya wowe na Queen ndabizi byose. Kuko hajya muri alimentation hariho kamera naribone neza muri video muri ko murasomana. Kuri ibyo nta kintu na kimwe cyo guharira kirimo nta kintu na kimwe cyo guhisha kirimo ariko wowe nk'umugabo je sinarinda kwiteze yuko uzokora ibintu nk'ivyo bivanye n'ukuntu nicaritse yanje nkamwereka neza ko uri umuntu mwiza agiye mu maboko meza agiye ahantu heza ata musi numwe azigera arira canke ngo ababare bivuye kuri wewe ariko urabona ukuntu uri kurantengusha urabona ukuntu uri kuransubiza inyuma deja nk'ubu unyanje mbona nkukume ngo ndumubeshi namushize mu muriro. Reka renda gusaba ikintu kimwe nk'umugabo genda wicereke yanje umusabe ikigongwe ukumva yuko wowe ufise amakosa ku ruhande rw'iwawe kandi nawe afise amakosa ku ruhande rw'iyo mwubaka urugo rwanyu hanyuma mwiyumvire kazoza ku rugo rwanyu mureke kwiyumvira kazoza kukuntu muzokwimuka uzomutana inzu uzogira ivyo onyu vyihoze. Okay, basi je ndumva kujya kwisana cyo kuvuga mfise. Basi ni mumfashe muri ukuntu byose bira ku murongo. Je kubwanje wanje nta kintu kwigwa no kwimara imbere yiwe. Nta jambo ngifise. Ariko kumbure mwebwe mubikoze byoshoboka. Twebwe nk'umuryango tuzoba tubara impande. Ariko gusa nyine ku ruhande rumwe sori nyine ni hatari. Ari wowe ubishizemo ingufu bizokunda byose. Enjo jembera byose no kwenda gusabye imbabarire no kwenda gusabye imboreka utamaruriye nakoze byinshi no kwenda kubabaza hari n'ibyo utabonesha amaso yawe ndagusabye imbore no kuri ngaruke mu rugo umutima wanje uranyagiriza kandi nkumva umenga ndigaye niyo mpamvu byaye byaba Queen n'ibyabanita n'ukuri haba bye byose wimvira je nakoze nuko ndagusabye byirengagiza mbore ngaruke mu nzu iyo ndi ndumva handambiye udahari simpari udahari sindije nta nico no bamvuza imbere y'abandi. Bedan kutusaba ikigongo mu rugo wawe
mbega hoho igihe ugenda waransezeye erega hajya ni iwawe mbere nk'uko wabivuze ndahari nanje simba mpari erega niwe mutwe w'umuryango hajya ni iwawe karibu n'ubu nuze tugende urahawe ikaze ni iwawe. No Angel urambabariye ndagusubiriremo nta mpamvu yo gusaba ikigongo mu rugo rwawe basi n'ubu nyene urahawe ikaze. reka basimba mfata umwanya gushimire kw'iryo jambo mbariye ntabwo nari ndabyiteze vuba nuko urakoze cyane kandi nizere ko ibyo mbwiye ubimbwiye bikuye ku mutima kandi mbonetse ko twakubaka urugo ruzira ingorane uruzira ibibazo ibintu byose biri kuducanishamo tukabyugaramya kure. Angel ndagukunda nyuma nta wundi uhari n'ukuri kw'Imana urankunda ariko nawe urabizenje ko ukunda kwine yaje gute kandi unkunda bon numva tutohateba ndiko ndihuta ahubwo bibaye ngombwa ubwo tukama na lift mbere ko tuva nganda gusabye hasi ikimenyetso kigaragaza ko mbara imbabazi zivuye ku mutima. Dani ikimenyetso ntigikenewe nakubwiye ko ndakubariye kandi ko ndihuta basi tunga mu nda basi mbone kwambara. ariko wanje nubwo biruko ndabona usa neza. reka shame kubwiye ko nsa neza n'ibibazo nibereye mbere je naramaze no gufata decision grâce divorce. Anje wori mutoyi wanje ndagusabe ntuze wibuke kuyora wamaze gusesa kuko uzokwicuza ubuzima bwawe bwose. Anje jewe ndafise ibanga nahishije umugabo wanje. Iryo banga riratumye numva mbuze amahoro kuko ntafise uko nzobitangura mu kubimubwira. Ibanga iryahe gamenya ibi tuvyihotse. Anje hari ikindi kintu nagomba ndagusabe ari nacyo cyatumye ndaguhamagara. Urabona ko abakozi banje baguma bagenda banyivye kandi nawe wowe narahabonye umwana w'umukobwa mbona yitonda ameze neza. Je ndashaka ndagusaba umumpe nzopfume ndamuhemba ku kwezi. mukuru wanje ico nta kibazo ariko ndiba turazi yuko ujya mukobwa afise umwana. Je simbona ko hari ikibazo kuko ujya n'umwana ari kumwe na mama wiwe. Je sinzi ko egano nubwo biruko ni hamwe nyene ba Kersi atamwanya bafise wo kwirirwa muhira baba bari ku ishuri n'ahandi nta kazi kare muhiri wanje kahari. Okay aho nta kibazo kandi ndaguhana pore wihangane bizogenda neza.
Shimwe. Kubera udashaka ko ngenda. Nshaka kuguma ngaha. Shira iki kibazo turimo ntikibitwemerera. Ntakibazo ikintu cyumva cyane. Okay. So, ndavyumva. Kandi nanje nzi ko mba ndagukeneye bumwanzi. Ariko please, ikirisha. Umunsi ngenda gusa. Kisha ngende, please. Basi ndagaruka. ayo mahera ndaguhaye nashaka uyashire hamwe namwe naguhejo hanyuma ucungirira facture yabijya byari byinjiye ejo. Okay. Meme? Anje nashitse ngaha. Ya. Umviriza ndagusabye. Anje nta uri ngaha. Habaye iki? Nishubye ndi kukubaza. Anje nageze ngaha. Dani na mahoro. Sawa, tuvugane. Meme, ndagusabye umfashe mu ibintu. Ndashaka umbwiza ukuri ko Anje tashitse ngaha. Ndagusabye vrema. Anje ya nta uraza. Meme urazi turubahana vrema. Ndagusabye umbwiza ukuri. Anje nashitse ngaha. Dani, iyo Anje yaba yaje ngaha sinari kubiguhisha nabikubwira. Bisi ibintu bisanzwe kuza ngaha ntiyama yahaje. Okay. Meme, je ndarushe vrema. Ndarushe. Atinyuka be kumwe n'umutipe bita Steve kandi inabyicitse. Na ugeze ubona ngaha bazana. Steve? Ya. Nyishura. Steve ntaho ndabona, si Anje ntaho ndabona, nta numwe ndabona. Basi ndakubaza ikintu kimwe. Uyu mutipe bita Steve. Iryo zina no bwa mbere wabyumvise. Uramuziho? Dani, banza umbwire hari kibazo nyabaki? Nta byinshi nshaka kukubaza. Nabonye umenga muri bamwe. Murabikiranira amabanga. Oya. Gusa icyo nkubwiye uyu munsi Anje arambura. Dani, turabababiri. Umvirize ndakubwira. Genda bukeye. Mva ngo. Dani.